Salam kapado urang gaek kito nan di Gobah. Salam kapado guru kito nan di siko. Salam kapado guru-guru yang hadir, kapado kaum muslimin dan muslimat yang hadir. Kamudian ciek lai juo, nan puaso, ngaji jadi pajalai, nan puaso manahani sagalo nan mambukokan, samanjak daripado tabik fajar sampai tabanam matoari. Salah satunyo minum, makan, dan hubungan suami istri. Tarjadi salah satu nan tigo tu atau yang sarupa, batal puaso. Kalau hubungan suami istri, mangkadanyo 2 bulan. Ha, awas urang baru-baru. Oh, jadi pajalai ni. Kalau makan jo minum lapeh puaso sahari, mangkada sahari. Makan lapeh ambiak makan, mangkada sahari. Tapi batal puaso di hubungan suami istri di siang hari di Ramadan, mangkada 2 bulan. 2 bulan baturuik-turuik kaduo-duonyo. Nah, akhirnyo ado urang batanyo tu, baa ka tu lai? Baa ka tu lai 2 bulan? Salah awak saharinyo, tambah 2 bulan kurang sahari lai. Alah, parampuan bilo haid atau nifas, haram barpuaso. Itu dek saliah awak, awak haid puaso juo, haram. Tapi wajib mangkada. Lapeh pado aia yo, dikada baliak, dibayar. Apo ari awak haid, apo ari awak nifas. Nyo sakurang-kurang haid sahari samalam. Sabanyak-banyak haid 15 ari 15 malam. Sagalip-galip haid 6 ari atau tujuah. Kalau nan nifas darah nan lahia mangiring anak ketek lahia. Sakurang-kurang nifas sakajak. Wakatu anak lahia, darah habis kalua. Sakajak bananyo. Sabanyak-banyak nifas 60 ari, 60 malam. Sagalip-galip nifas 40 ari, 40 malam. Tantu di ambo. Sadangkan ambo ndak ado haid. Ha, nyo ndak ado nifas ka bana ketek ka dah. Haid indak, bana ketek lai. Nifas indak lah. Ah, bakaji tu induak. Tu ni kaji di Wapake surau. Tantu di kami tu. Pakaro haid nifas. Jadi tanyo lo haid lah buya ndak? Jadi kalau ibu-ibu, ah, ko pakaro ibu-ibu ko, ah. Awak lah puaso. Baniaik malam. Iyo tau? Nan Sumaradin. Ah, puaso awak di siang. Pukua 3 pampatang tibo haid, wajib malapehkan puaso. Dan wajib mangkada sahari. Sahari mangkada. Ndak pukua 3 malakik pukua 6 nyo dah 3 jam mangkada dah sahari. Alun ka jadi lai, lah puaso awak satangah haram, satangah haram doh. Aku nak ganti lah doh curito tu. 5.30 kurang saparampek. Kenyo haid di pukua 6 kurang saparampek. Wajib balapeh dan wajib mangkada. Parampek jam lai, ha? Oh, dia udah lagak wene datang haid tu. Alah pian puaso, dah wajib mangkada sahari. Ndak satangah jam mangkada dah. Alah, jalan, eh? Ah, cuma pukul 2 ari siang tibo haid, lapeh lah. Makanlah cumangko, tapi jan nampak di abak, eh. Mandok. Konyo duduak di kurisi, nyo ciek mato ijau ko. Aia liua bakatah ko. Awak makan cumangko tapek, eh. Ah, ka makan tu. Cumangko. Baa makan cumangko, awak puaso mah. Awak ndak puaso doh. Baa ndak puaso kau? Awak haid. Awak dek iyo haid, dek iyo haid. Awak. Wah, laki-laki ko panganai dak tantu namo doh. Lapehan puaso, tapi jan nampak di anak awak laki-laki. Nan lah gadang, jan tampak dek ayah anak awak manuruik beko. Nyo urang laki-laki ko manuruik di induak, betul? Ha. Ni samo bana jo kambiang nyo. Urang laki-laki ko. Ko mangiah je ko. Baa samo jo kambiang, yo? Kambiang ko diirik indak 10 ikua payah mairik. Tangah nan ka ilia, tangah nan ka mudiak, tangah nan ka muko, tangah nan ka balakang. Tapi kalau urang nan cadiak, tantu dah. Diirik je sagalo nan batino di muko, sagalo nan jantan nan nunggu. Kalau nan cadiak ai dah. Irik je nan batino sakuai. Lah, lah. Sagalo nan jantan mairuik di balakang. Ini kuinya. Ko wajib kito katahui. Dan ciek lai, nan mambatalkan puaso, mamakan atau minum tadi, nan basangajo. Kalau lupo atau tidak tahu, ndak apa-apa. Pukua 9 awak makan, iyo bana lupo. Kato ayah, kato anak awak tu makan apa? Tu puaso kini, oh iyo. Ah, di luahan nanti ndak ado siko, di luahan kalua. Ndak batal puaso doh, ndak ado. Tu kecek Nabi tu, sia makan bulan puaso karano lupo, ndak batal puaso doh. Tuhan bana nan magiah makan mah. Tuhan bana magiah makan tu. Contohnyo, ui, Tuhan bana magiah aia tu. Kalau lupo. Tapi kalau sangajo, batal. Contoh tadi, puaso kini, akhirnyo tingga sasuok ko ibo mangalua. Didabuik. Ah, batal lah, dia nan sasuok ko batal lah. Dia nan 10 suok ndak, sasuok nan mambatalkan. Ah, tuncunnyo makan nasi pasiang. Makan nasi pasiang satu kali. Makan. Dek talaik, makan nasi pasiang. Anak awak nan laki-laki ka bawah, "Oh, ayo, ayah, ari matoari lah ampia tabik, ayah makan jo bulan." Ampia tabik matoari, uluahan capek. Aja ni mah, ampia tabik matoari, ayah, ayah. Ah. Tabayia duo. Wah, tabayia duo, yo. Wajib manahan malakik matoari tabanam dan wajib mangkada sahari. Tabayia duo. Kalau diluluih, tapi kalau diluluih ndak sah puaso. Kalau lansuang diluluih, manahannyo wajib, dan mangkada wajib. Yo jaleh urang laki-laki tu, ha? Urang laki-laki ko nan tatap, tatap. Ah, kamudian, baa puaso ko mangko difaradukan? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang yang beriman, difardukan atas kamu puaso, supayo kamu manjadi orang bertakwa kepada Allah. Di dalam ayat ko tigo titik. Anan tigo titik, puaso, iman, puaso, takwa. Iman, puaso, takwa. Asangkutan itu, urang yang bariman nan diimbau puaso. Guno puaso untuak mampajaleh takwa. Latihan untuak takwa. Anan dikatokan takwa, mamaliharo diri daripado sagalo yang dimarahi Allah. Allah maliek, Allah mandangar, Allah tahu, Allah sangaik dakek ka awak daripado urek lihia awak. Lai jaleh? Ha. Paliharo diri daripado sagalo yang dimarahi Allah. Di mana juga engkau berada. Tamasuak nan dimarahi Allah, balapeh di siang hari Ramadan. Makan di siang hari Ramadan. Jan dibuek, marah Allah. Karano marah Allah, Allah maliek. Karano marah Allah, ndak jadi awak balapeh doh. Jadi, puaso tu latihan untuk takwa. Mamaliharo sagalo yang dimarahi Allah. Baa contoh takwa, puaso jo takwa apo? Puaso ko ibadaik rahasia. Hanyo nan tahu awak dan Allah. Tamasuak Rakib dan Atid. Tapi yang di depan, nan tahu puaso awak atau indaknyo, awak sorang, Allah sorang. Ah, kalau awak sumbayang, tahu awak, tahu urang, tahu Allah. Ya ndak? Kalau naiak haji, tahu awak, tahu urang, tahu Allah. Kalau puaso ndak, awak tahu, Allah tahu, urang ndak tahu lah. Ni puaso ujian takwa. Puaso ko lah indak ko lah, urang ndak tahu lah. Tu mangko murah bana mangicuahnyo. Abih takwa di bulan puaso ko. Kaduo ndak talok lai, duduak. Lawan gatah, duduak di lapau. Ah, kato kawan, den sabanta ka aia mado. Kau tahu lah, ah. Ah, mado. Ini pi mado. Sudah mado. Ah, mandi tu, ya. Mandi ko manyalamnyo. Sambia manyalam minum. Ah. Banyak orang seperti ini. Nyo babuko, mandok-mandok. Kato Allah tahu tu Allah. Kalau orang yang bertakwa, biar depan urang banyak, biarlah awak sorang, bilo babuko, Allah tahu. Iko ado mandayo, padusi awak sangaik sigak, pukul 4, onde-onde lah siap, disusun dek padusi. Kateh kenek jo, ketek jo, di ateh ciek di ateh sakali puncak. Dilampau dek induak bareh, induak bareh ka aia, jo anak-anak, tingga abak e rumah. Ha, caliak lu abak e ko, takwa atau tidak? Kalau abak e indak takwa, nyo iduang bulan puaso ko tajam. Babaun manih-manih harun. Alah. Caliak. Ah, onde-onde. Anak ndak ado rumah, padusi ndak ado. Ah, takwanyo habis. Lupa Allah. Lupa Allah bahwa Allah melihat. Lupa. Bahwa Allah beserta kamu. Lupa. Allah tahu. Lupa. Ampek. Alah patah puncak susunan tadi. Padusi pulang jo anak-anak, cingkuan sungkuik, ati badatak indak, cuma cumbuan iyo. Tadi sabalun awak ka aia, elok-elok je sungkuik di tangah-tangah meja, kini lah maepeh ka tapi, baa caro? Baa mangko maepeh ka tapi, indak tangah-tangah latak lai. Indak cumbuan doh, cuma ati badatak. Eh, lah patah. Susunannyo kacau. Ah, ko, ayah kau ulah nah. Lu kalangkan, kenyo baliau ko kalangkan macam cilam nah. Ah, ajo makan onde-onde. Tahu tu kau? Ada makan onde, ni pukul 3 ada makan onde. Kato kau urang mukmin, lu urang mukmin. Kato kau urang mukmin, eh. Mukmin tu mukmin. Kato urang Muslim dah. Pukul 3 dah kau makan onde. Kena ya anak kau ya. Yo tu sia makan onde. Pukul 4 awak itong usaha. Astagfirullah. Ah, kato anu, kato napasu, eh. Ah, ko manggaliciak ko. Dialu tagulimpang ka dadak. Ah, kakek bakeh lalu, adiak bakeh tagak. Ndak ado makan doh. Demi Allah, ko ado makan. Ah, tabuek doso nan kaduo. Yaminul ghumus, sumpah dusta. Ilang paedah puaso kalau basumpah dusta. Dek makan ondeh-ondeh batal puaso, manuruik fikih. Ndak sah puaso, eh. Dek yamin yumus batal paedah puaso manuruik tasawuf. Manuruik fikah ndak? Tu capek nah jo basumpah bademi Allah. Sia makan ondeh-ondeh ko ndak ajo. Kuatinyo ko tu kuat, la ilaha illallah. Bana lah, ado urang mukmin mah, urang Islam mah. Yo, kalau ajo makan mah tu bakarambia sungai ajo. Ajo sabuik-sabuik ka urang, malu dah. Awak pun malu dek urang, dek Allah tidak. Batal mutakin. Ah, karena itu rahasianyo, "Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum, la'allakum tattaqun." Ibadat rahasia. Itu mangko Allah berkata dalam hadis kudusi, "Kullu bani Adam, a'malu bani Adam lahu illa saum, fa innahu li wa ana ujazi bih," kato Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hadis kudusi. Sagalo amal anak Adam nan diamalkannyo, untuak anak Adam itu sendiri, kecuali puaso. Puaso anak Adam, waden sendiri manarimo langsung ka Tuhan. Kato Tuhan, waden manarimo. Balasannyo nantinyo lah, liek je lah di akhirat. Ah, balasan nan ka diagiah. Tantu kalau rasio balasannyo jan disabuik, nanti je di akhirat, samo-samo kito liek, tantu gak gadang pado nan lain tu, ah. Ko diang parimih, ko diang sitara, ko diang roti, kato anak nan bunsu di awak mah, ya, hantu ang beko. Nah, kalau beko ko, talu gadang pado roti tu jo. Dalam kusi oden tu, beko den agiah-agiah. Contoh puaso. Nah, soal sumbayang tarawih ada disampaikan Haji Siwin tadi. Musti landak lauik ari. Tu 9.30 paliang capek azan tu. Kalau pukul apa, pukul 7.30 tu, bah, bid'atul kusala. Ado dalam Syifaul Qulub tu. Bid'ah yang diado-adokan oleh urang sagan baibadaik. Sabab tarawih tu masuak qiyamul Ramadan. Bardiri di bulan Ramadan, nan qiyamul laili ko namonyo lewat pado sapatigo malam. Kalau sabalun sapatigo malam, balum banamo qiyamul lail. Ah, sakadar ke lah jalan kiro tu, ha? Ha, kemudian, sagalo wirid nan ditetapkan tidak akan berubah dan tidak akan dikurangi. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.